Mane cáñtas mana uore hoódde no mane. Toi engila imam sáb ókkolor fisé nomás foron jaiz óibo né, yián zanibolla saidde cék. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibolla sar. Tair mosalar kúlasa óiye de, hodún maincé, yani maincé mani imam sáb, baaz imam sábe adá há. Ar Allah subhanahu wa ta'ala bezatihi hár zagar mazé hoó, fi kulli makanin hoó. Allah subhanahu wa ta'ala fawqal arsh yiánore no mane. Endilla imamor fisé iktida goron, nomás foron sóhi óibo né ze? Añí onorar muúntun añár muazzaz mukarram báiyor sualor juab loi házir, fa aqulu wa billahi tawfiq. Añár muhtaram mukarram báiyor sualor juab. E mosala yiánor mazé awwalan, honikiyar akidar mazé zodi Allah subhanahu wa ta'ala fawqal arsh yián zodi no mane de óile, yani Allah subhanahu wa ta'ala bezatihi fawqal arsh, walakin ilmullah wa ihatatihi, Allar elóm ar ihata hár zagar mazé. Kintu bezatihi fawqal arsh, e akidagán zodi honikiya no mane de óile, íbar akida faseda, batela, jahmiya akida, íba tamam, yani, ulama ahle sunnah, ahle sunnah zedún ulama asé, beca beci sahaba keram ókkol, tabein, tabe tabein, becumar, yani, bekkúnor rai hísabe manúic íba din Islamor mazé nai, íba kharij anil millah, íba kufuri akida raikké, jahmi akida. Akida jahmiya, akida faseda, akida kufriya, yiánor mazé hono cók nai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, hóde Boni Israilor ummotor mazé 72 firka accíl. Añár ummotor mazé 73 firka óibo. Ére ek firka ahlul jannah, ahlun najat, ar bekkún min ahlin nar. Ére bútore firka uggwá óibo de jahmiya akida íba. Toi ze honikiya Allah subhanahu wa ta'ala fawqal arsh no mane bezatihi, kintu sáte sáte o hotáro mane etekad raké de ki Allah subhanahu wa ta'ala bezatihi fi kulli makan, hár zagar mazé. Fawqal arsh de no mane bezatihi, kintu bezatihi hár zagar mazé hoó. Íbar akida faseda, íba kharij anil millah. Beca beci ahle elome, hatta ki Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir rai hísabe. Sairó imam bekkún ittifak. Hóde ítara eéñte hoódde niki, ene dolil sára hotá, nakoli hotá hoódde ri. In dolil asé ni ítarattú hoódde inor? Na. Dolil uggwá kafi, e duggún no laibo. Allah subhanahu wa ta'ala surate Tahar ayat, Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Allah subhanahu wa ta'ala mustawi alal arsh. Al-istiwa mane ulu, fawq murad, uore. E hotá yiánor zodi akida honikka no raké, beca beci dolil ókkol asé íbar. Ér bútore uggwá ayat. E nususe coriya inor uore istidlal goríyore beca beci sahaba keram ókkol, ar tabiin, tabe tabiin, aimma arba bekkún ittifak, Allah subhanahu wa ta'ala bezatihi fawqal arsh, بعلمه وإحاطته بكل مكان. Allah hár zagar mazé elóm asé, ihata asé, kintu bezatihi fawqal arsh. Yiánor etekad honikka zodi no raké de, tóile kharij anil millah. Tayyib. En zodi ódde óile, honikka endilla imamor fisé nomaz foijjé dóro, foila sát mazé nomaz ítar gán do batel. ze imame nomaz foraiyé, nomaz yían zodi batel ói giyé de óile, tóile íbar fite ekteda gorón sóiyi óibo no óibo ki ar zana forto? Ekkán sual gora no forer? Zibáye nomaz forar imam boinné, ei imamor nomaz zodi no ódde óile, ar muktodittú ki íbar ekteda gora forer ki? Yían to fusár dóla no forer ze. One hon de ki adaha, imam sáb íba. Adaha anor mazé er zine nicane, ze hadaye mutlak hada no. Ze hadaye nicane, matá gura, matá dóre, ín haram de. Toi endilla hodún hada asé, fokot mujarrad fanor mazé, masalan, zordar monzilor mazé zorda. Tóile zorda ín dile hodúnottú matá gura, ar hodúnottú no gura, ar hodúnottú adot ói giyé goi. Hás gorí ere jisimor mazé hono nuksan no aner de óile, la bas. Kéyal goijjó né? Tóile añí dekkí de beca beci boro boro olama ókkol foijjonto añára ki hás gorí ere fan há, fanor mazé ada háito ítara. Kintu ínor duara zodi nicane de óile, matá demak, matá gura de óile, zordar mazé endilla no né, añára to zorda bura hái na, fan de no hái de, fan to no hái añára. Zodi bobiccac honikka zodi zorda diye de óile, zorda só zodi fan hái de óile matá gure, eddur fori zaim añára. Hotá. Binisba endilla óile Allah buli haram, masalan. Toi e adar mutalleka haram de yíanor dolil óilde, عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مسكر خمر، وكل مسكر حرام، ومن شرب الخمر في الدنيا فمات وهو يدمنها لم يتب لم يشربها في الآخرة. سبحان الله، وعيد. Sokto waid. Hóude Koudaror faní, Hóude Koudaror faní hon jonnotor mazé ettú mahrúm zaibo hoódde. Íba honikka zodi e duniyar mazé córab hái de óile jonnotor mazé íba uggwá córab dibo de. Ei córabottún mahrúm zaibo goi. Jonnotor mazé íba córab dibo, e córabottú ki zaibo goi? Mahrúm zaibo goi. Jonnotor mazé hái no faribo, ere zodi há de óile. Motolob, íbar motolob óilde ki, yáni ze hono nicane de cis, ín óilde hómor. Tóile ín zodi hómor de óile, وكل مسكر حرام. Tóile notija ki neredde? Tóile muskar haram. Muskar mani nicane de cis. Muskar be haram. Tóile hádis corifor mazé sarahatan haram goijjé. Tóile hádar duara zodi nicane de óile, íba haram. Ar zodi nicane no ane de óile, ene tobi cis endilla de óile, la bas. Etolla buli ore, háda loi ore hotá hoó no fore. Uggwá maincé fanor mazé ada hár, ítar fiti imamoti sóiyi óibo ki no óibo hotá yían fusár lowa no fore. Kiyólla fusár lowa no fore de? Íte háda há fanor mazé. Íba nomaz forile íte gunágar, zodi haram óiye de óile, haramor mazé murtakeb. Abar nomaz loi ki taalluk? Zodi íba musolman táke de óile, accá, ada háiye dóro. Manúic musolman táibo náki musolman dinottú neli zaibo goi? Óde musolman táibo de. To musolman táile íbar nomaz sóiyi ói zaibo goi. Nomaz sóiyi óibo, kintu háda há de yíanor guná óibo, ze gunágar óibo. Ekzon ekkán guná goijjé dóro imam sábe, ei gunár sáza faibo íba, í mustakil. Kintu nomazor mutallaka zodi íbar nomaz zodi sóiyi ódde óile, íbar fisé ektedao sóiyi óibo. Wa amma ze imam sábe akida raikké de ki Allah hár zagar mazé, fouqul arsh yían no mane, Allah fouqul arsh yían zodi no mane de óile, bezatihi, hár zagar mazé bezatihi en hoódde óile, íba din Islamottú neli zaibo manúic íba, íbar fisé nomaz foron sóiyi no óibo. Acá gorí eddur foijjonto ono sualor juwab óiye. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.